Bonjour. Muitas vezes as pessoas me perguntam por que você coloca plantas aquáticas nas caixas de água? Aqui é uma caixa para aproveitar a água da chuva. Então, não fechei e coloquei plantas aquáticas. O número de razões para fazer isso são múltiplos. Fiz uma lista porque tem muitas razões. Primeiro, tem que saber que os mosquitos comem as algas. Se você colocar plantas aquáticas assim, essas plantas aquáticas vão chupar, vão comer a matéria orgânica. Il entrera en compétition avec les algas. Ton nom va être algas. Si vous savez ici, agua est bastante clara, non tant algas. En tant que passa, que os mosquitos non se désenvolvent. Eso est la raison principale. Tambén, esas plantas vont faire une purification d'agua. En tant que meilleur du terre, un ambiente que mas que non. Non, il y a un aérobic avec beaucoup de mixture d'eau et de matière organique. Ça va purifier. Tambén va faire une isolation calorifique. Parce que quand le sol vient là, non va esquenter à l'eau. Toute l'énergie du sol, à l'eau, va être utilisée par les plantes pour croître. Donc, il y a une transformation d'énergie. Do sol em biomassa, em captação de sequestração de carbono e produção de plantas. Então, essa biomassa posso utilizar como mulch. Muitas vezes vou colocar no chão para proteger plantas. Também, esse tipo de folhas, as galinhas gostam disso, quando não tem mais nada no jardim para comer, elas comem isso. Então é uma fonte de comida. Uma coisa importante também é que quando você tem água aberta e que as abelhas vêm lá para comer, para beber, desculpa, elas vão morrer muitas vezes porque vão cair no, na água e morrer. Quando tem essas plantas, elas podem ficar lá, beber e é seguro para elas. Un point important chez ton mari. Ultima raison que je pense, agora, est que quand vous êtes un écosystème assim, un petit écosystème, va attirer muitos animaux qui vont équilibrer l'écosystème. Principalement chez ton mari, prédateurs de ces insectes. Par exemple, libellula. Sont prédateurs des mosquitos. Et les larves et les libellules sont prédateurs des larves des mosquitos. Donc, c'est parfait. Tant rance, tant insectos pollinisateurs. Donc, tant moutas raisons pour faire ça. Et tant vous pouvez contrôler plus facilement chez au niveau. Si vous avez fait ça, généralement, chez commence à accumuler matière organique. Et oh, c'est un filtre, mais sa solution est plus facile et non plus à manutention. Donc, réellement, c'est parmi beaucoup utile ce système.